Russia pen Ukraine aphan katum prapon chiklo ejon apor keplengji dokdok apor pini arni anta ingtontelang. Kangtonji kalisi nuclear pen ketengkhengji aphansi Putin pen kether pedopon. Russia lapen Ukraine angbong non anta ron thama kachedan ingtonponpelang. Pini pen chiklo ejon apor keplengji dokdok apor angbong Russia atum Ukraine aphan tengkhengponbomlang. Tangte Ukraine along mantulo labangso aron kepajutponpo. Non kejabom amongve ateng pen jongsi langdamlo pulote det hini angbong monsam aharchi kevangji aphan avelang. Lapuson amongve kejabom along Russia aphan kachedanji abirta kapaklang komatlo. Bonta international abirta ahongjai along kepaklangpon anparta Russia aphuthak kachedanponji alamthe kepaklangpon lake North Atlantic Treaty Organization mate NATO atum pen. NATO armu okso atum pen Russia aphan kachedanji abaha chesik chedangponbom tanglo. Non hetjong kelongpon abirta ateng pulote suri suri NATO army military atum Russia ahoi along patebok tanglo. NATO arideng along risim ko-an aphai doma labangso aphuthak Karbi Anglong Live pen nanglitum aphan nangpaklangponji. Bonta NATO along country ko-an aphai do, labangso aphuthak aphrangsi abirta along nangpachiniponlang. America, France, Britain adet pen chenglok det thomkep kachingrum pen kacheseng a military lake North Atlantic Treaty Organization mate NATO henlo. Somindar along jakong kangtang klong adet pu kehokpon Russia aphan kachedanponji aphan non kachesikpon lake NATO atum henlo. NATO atum pen Estonia along bang 2000 armu okso aphai, anparta ron kachedan angsong kangjar ror ahem nangsalong tanglo. Adunthu adet lake Latvia along bang 17,000 armu okso aphai NATO atum salonpon tanglo. Lasonsi Lithuania adet along NATO atum kasalonpon armu okso aphai lake bang 4,000 pusi NATO atum pen pangdam. Russia aphuthak ingtangklong NATO atum pen kachedanponji aphan Poland along ta bang 15,500 NATO armu okso aphai salonponlo. Lasonsi Slovakia adet along bang 21,000, Hungary adet along pen bang 800, Romania along bang 900, Bulgaria along bang 900 armu aphai salonpon. Russia ahoi along kedo det 8 NATO military aphai le tanglo. Tangte ilitum angbong kachinidam nangji ke NATO lapen Russia arideng along risim aphai kopi ko-an do. Labangso aphuthak chinidam sinang. NATO arideng along ron kachedan amotor aphai lake hum 20,000. Bonta halapu Russia along abangke hum 21,900 an do. NATO arideng along armor fighter vehicle aphai lake 1,04,435 an do. Bonta Russia arideng along hum 50,921 an do. NATO arideng along kedo artillery aphai lake hum 13,590. Lapen Russia arideng along hum 11,961 an do. Laso pen aphi rocket projector NATO arideng along 4,761, lapen Russia arideng along 4,032. Adunthu lake aircraft. NATO arideng along aircraft aphai lake hum 21, hum 729. Laso angbong pen Russia arideng along hum 4,206. Puthot nanglitum aphan nangkepachiniponthuji lake fighter aircraft aphai komat ko-an arideng along lo kedo. NATO arideng along 3,702, anparta Russia arideng along hum 921. Adunthu NATO arideng along helicopter aphai lake hum 8,670. Halapu Russia along hum 567 an do. Laso ateng pen jongsi langdamlo pulote NATO along pen Russia along helicopter aphai batponlo. Adunthu bomber NATO arideng along 198 an do, lapen Russia along 195 aphai an aphai do pusi birta longdun. International Desk Report, Karbi Anglong Live.